Przypadki i słowa Julian Przyboś, wiersze Młodziutka narzeczona, marzena skotnicówna, ginie w Tatrach w czasie zdobywania zamarłej turni. Powstaje wiersz z Tatr, najbardziej niezwykły tren, w którym słychać grozę walących się kamieni. Ten poeta nieraz będzie się mierzyć z wysokością, wznosząc wzrok ku niebu i rysującym się szczytom gór lub gotyckich katedr. Statr. Pamięci taterniczki, która zginęła na zamarłej turni. Słyszę. Kaminuje tę przestrzeń niewybuchły huk skał. To wrzask wody obdzieranej siklawą złożyska i Gromobicie ciszy. Ten świat wzburzony przestraszonym spojrzeniem uciszę, lecz nie pomieszczę twojej śmierci w granitowej trumnie teatr. To zgrzyt czekana, okrzesany z echa. To tylko cały twój świat skurczony w mojej garści na obrywie głazu. To gwałtownym uderzeniem serca powalony szczyt, na rozpacz jakże go mało, a groza wygórowana. Jak lekko turnie zawisłą na rękach utrzymać i nie paść, gdy w oczach przewraca się obnażona ziemia do góry dnem krajobrazu, niebo strącając w przepaść. Jak cicho w zatrzaśniętej pięści pochować zamarłą. List ze Szwajcarii. Doznaję gór, objawienia planety na ziemi. Dotykam szczytu jak dna, gdyby runął księżyca. Wysokość padła. Pode mną świeci lodowiec, obalonej przestrzeni polarna gwiazda. Ty rękami uwięzły w odgruzowanych ulicach, spyłem zwierz pod powieką. Twój list, przestrzał oddali, Szerzy nowy świat lekko. Toczysz taczkę cegieł, rzeczywistość. Stoją domki jak wyjęte ze łzy, nad wodą wielką i czystą. Obraz pamięci Władysława Strzemińskiego. Zapatrzeni szliśmy dalej. Drogę wieńczył nam las. Stała ciemna laurowa dąbrowa. Zapadliśmy w noc. Ujrzeliśmy blask. Dzień gwałtownie się rozwarł. Słońce wstało od razu w południe. Cienie były jakby wyszły z ognia złote. Malowałeś na łunie, i zachodząc, rysowałeś horyzont. Za horyzontem. Wiersze Juliana Przybosia w programie drugim czytał Piotr Bajtlik. Jutro ciąg dalszy. Zaprasza Iwona Smolka.